Кӕд де вӕрӕнтӕ ӕхцайӕ байдзаг сты, лыстӕг ӕфсӕйнаг ӕхца чыссӕйы нал цӕуы, йӕ дзыгъал-мыгъулӕй та дӕ хъуырмӕ сты, уӕд сӕ банкмӕ бахӕсс. Удӕнцой ӕмӕ нервыты сабырдзинады финансон уагдоны ӕрхъуыды кодтой адӕмон акци. Ӕфсӕйнаг лыстӕг ӕхца ивынц гӕххӕттынтыл. Цӕгат Ирыстоны дӕр ацы акци арӕх саразынц. Фӕлӕ адӕмӕн цас пайдайаг у, уый уыцы иу сныхасӕй нӕ зӕгъдзынӕ. Банчытӕ ӕххӕст кӕнынц иу сӕйраг хӕс. Цавӕр, уый базыдта нӕ уацхӕсджыты къорд. Дзыппытӕ ӕхцайыдзаг куы уой, уӕд ма цымӕ уымӕй хуыздӕр цы ис? Уӕлдайдӕр та ма сӕ дзӕгъ-дзӕгъ нӕ, фӕлӕ сӕ сыбар-сыбур куы цӕуа, уӕд. Лыстӕг ӕхцатӕ чыссӕй нӕ бацӕудзысты, дзыппытӕ уӕлдай дзыгъал-мыгъул кӕнынц. Уӕвгӕ бирӕтӕ сӕ хцайыл дӕр нал нымайынц. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, лыстӕг ӕфсӕйнаг ӕхцатӕй нӕ бӕстӕйы алы цӕрӕгмӕ дӕр фӕйнӕ 400 сомы хауы. Адӕмы удӕнцойӕн банчытӕ арӕх саразынц цӕрджытӕй згъӕр ӕхцатӕ исыны акци. Ӕз абон ӕрбахастон 1000 сомы лыстӕг ӕхцатӕй. Фӕнды мӕ сӕ баивын, бирӕ мӕм дзы ӕрӕмбырд ис. Ӕнӕзивӕгӕй мӕм фӕкастысты кусджытӕ, ӕхца мын баивтой 200 сомон купюрӕтӕй. Национ банчы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕфсӕйнаг ӕхцатӕ ивынц сӕ фӕлхасадон хъомыс гыццыл кӕмӕн у, ахӕмтыл. Уый экономикӕйӕн пайда у. Зӕгъӕм, гӕххӕттын 50 сомы цалдӕр мӕймӕ базӕронд вӕййы ӕмӕ пайда кӕнынмӕ нал фӕбӕззы. Фӕлӕ ӕфсӕйнаг ӕхцатӕ та дӕсгай ӕзты иу къухтӕй иннӕтӕм рахау-бахау фӕкӕнынц. Зилдухы куы сбирӕ вӕййынц, уӕд сӕ банчы ӕркъаддӕртӕ кӕнынц. В рамках проведения акции Нӕ акцийы фӕлгӕты нӕ республикӕйы цӕрджытӕ цы лыстӕг ӕхца ӕрбахӕссынц, уыдон баивӕм. Афтӕмӕй сӕм гӕнӕн ис ӕмӕ бахауа юбилейон ӕфсӕйнаг ӕхца дӕр. Уый тыххӕй уӕлӕмхасӕн фидын ницы хъӕуы. Акцийы сӕйраг нысантӕй иу у, цӕмӕй иумӕ 50 капеччы бынтондӕр фесӕфой. Ныртӕккӕ сӕ нал уадзынц. Банчы иу капекк рауадзынӕн хардзгонд ӕрцӕуы 40 капеччы. 50 капеччы рауадзынӕн та 65. Фӕлӕ банчы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм ӕфсӕйнаг ӕхцатӕ дӕр хъӕуынц. Уӕйгӕнӕг аргъыл 90 капеччы куы ӕрфыссы, уӕд йӕ хӕс у ӕлхӕнӕгӕн фӕстӕмӕ йӕ 10 капеччы раттын. Гогаты Марат, Джиоты Николас, Кодзаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.